Paglot na nga, umiyak na si Rang. Hinahiblad ang puta. Hinahiblad ang puta. Tangina nyo, baka mamaril sa labas yan, ha? Tangina nyo. Kahit naran mamaya, pag nandito sa tagig, biglang mamaril yan. Mamaril mamaya sa labas yan, tangina nyo. Bigla yan magmaoy. Isa pang loot nyo, putang ina nyo. Kung ako yan, maglulot pa ako yan. Wala par, malayo ako sa kanila par. Salohin nila yung trash. Pasok. Ay, pasok na. Uy, gago na cancel ko. Putang Bobo ina mo. mo. Bobo mo. Ina mo. Na-cancel ko par. Ulit talaga yung ano. Lagness Rang. Draman. Kuman. Di man. Ikaw man, sayang man. Draman. Kaya alam man, auto ko lang yung kabal namin, man. Wait naman. Base tayo man. Base lang. Ay, gago ba? Rainbow. Pre, yung trash kasi, huwag nyo nang anuhin, pre. Pati ako dinamay yung katangan nyo, oh. Akala ko si Rang yung naasar. Ba't ikaw din? Tangina kasi, oh. Par, tama na yung trash par. Putang Gago, huwag nyo na, par. Wait lang. Dry run daw tayo, tol. Dry run. Wait lang, boss. Dryer. Marikas ako, boss. Tahimik, boss. Tahimik. Puta, wala magkwento ang pre. Tahimik, boss. Sinak ng puta naman, oh. Flashing mid ah. Kalma, boss. Kalma. Tara, knock tayo, boss. Knock kayo, boss. Knock. Tawid C5 agad. Tawid C5, pre. Tawid C5. Bilis na, tawid C5, pre. Tawid C5 lang. Wala bababa, pre, ha. Wala bababa. Ready lang, boss. Ready lang. Tawid. Wala bababa, pre. Ready, 3, 2, 1, tara ba? Ina talaga ang bigat ng pan, no? Tara ba tayo, boss? Baba. Papasok mid, boss. Pasok mid pa, thermal side, boss. Thermal side. Si Ari, oh. Thermal side, pre. Thermal side, boss. Thermal side, positive thermal side. Abante, kaliwat kanan lang, boss. Pesa. Abante na. Bilis, abante na, pre. Wala na, pre. Abante na lang. Tingin, abante na lang, pre. Abante na lang, boss. Abante sa kayo, boss. Diba? Wala, putang ilan, tatangan nyo. Naubos. Shadow partition. Dito, boss, Wala sama. cancel. Basta. Lago, yusin mo na, pre. Bilisan nyo. Sumunod kayo sa command, pre. Parigas, boss. Bilis, parigas ako, boss. Ready. Ramon stats lang. Ready, boss, ha. Ready lang, ha. Tara, pasi tayo, boss. Pasi. Bilis, pasi, pre. Pasi. Kalma. Tara, ba tayo. Baba, bossing. Baba, pre. Baba, boss. Palawar entry, boss. Sabali, palawar entry. Abante. Buka, boss, ha. Buka. Abante. Push. Harap lang, bossing. Harap lang. Tapal, iba. Salong, iba. Salong iba, pre. Salong, tapal, boss. Tapal, bossing. Labos na, pre, ha. OFS. Abante, patiyan, pre. Lahat kayo patiyan na, pre. Bilis, patiyan na, boss. Patiyan na, boss. Patiyan. O, likod, luwarempi naman, pre. Kaltras tayo, pre. Parkas tayo. Bilis, palag nyo, bago naawat, pre, ha. Naawat, boss, ha. Balik, luwarempi tayo lahat, pre. Balik, luwarempi lahat, pre. Abante nyo. Di, abante. Wow lang, FS, pre. O, bitaw tayo, pre. Bitaw kayo. Ano, makinig kayo, pre. Bilis, base tayo, guys. Base po. Bilis, base na, guys. Pindot na, guys. Gilang. Bilis na po, bilis. Ready. Rampang stress lang. Bilis, ready, bossing. Tara, portal, ano. Red, boss. Red lang, boss. Red lang. Tara, Laurenti. Balik. Ready lang, boss. Balik. Road tayo, boss. Road, pre. Road, tapa lang, boss, ha. Road tayo, boss. Road lang. Tingin likod, ha. Ready, boss, ha. Patara, patage tayo. Push natin, patage, pre. Bilis, abante nyo. Bawag nyo pa sinin Laurenti. Di ba Baby, tayo, pre? baby, ha? Patage, bilis, baba. Tayin na. Pala muna, tahan ko dapat. Tara, pasok, pre. Lawa, pre. Lawa, boss. Di, wating nyo. Abante. Pasok, pre. Di, abante nyo, boss. Di, abante. O, base tayo, boss. Di, base na. Bilis tayo, pre. Pindot agad, pre. Saan napunta yung ano? Nakanina yung isang FS kanina, yung Luce.
Ako yung madam yata. Okay, base tayo. Kaya pindot na lang, pre. Pindot na lang, boss. Pindot na lang. Pindot. Ready lang, bossing, ha. Ready. Tara, portal mid kayo, pre. Portal mid. Wala mo nang gagalaw. Kalma, tara, deadman. Labas deadman. Labas deadman, boss. Labas deadman. Deadman lang, ha. Labas. Ready lang. Ready lang, boss. Ready. Tingin likod, ha. O, tara, bali tayo pala, ready. Kaya, abante. Push. Harap lang, pre. Wow, epes, pre. Abante. Wow, epes, pre. Lahat kayo, dugdog, pre. Abante. Harap lang, pre. Pawaw lang, pre. Pawaw, gago yan. Dugdog lang, pre. Maganda, ba? Di, abante. Gago, gusto, pre. Abante lang, abante. Left side, pre. Cross. Ako yun ah. Likod naman. Pawaw lang, pre. Pawaw lang, boss. Boss, pawaw lang. Tanga na. Barag pa, pre. Barag pa. Sige, palag nyo. Sagad nyo pa, ano, pre. Likod, pre. Likod, gago, pwede pa, pre. Pwede pa. O, base na. Base na. Okay, base na, guys. Pindot na, guys. Pindot na po. Pindot, pausing. Okay, pindot na po. Guys. Pindot. Ready, boss, ha? Ready. Tara, pasi kayo lahat, pre. Pasi lang, walang baba, boss. Pasi lang, boss. Kalma lang. Dalawa tong nandito. Kita nyo, ha? Yung pin, pre. Okay, parigas. Meron pa. Kalma, boss. Kalma, boss. Tara, baba tayo, Epen. Boss. Epen lang, boss, ha? Epen lang. Kalma, Epen. Kalma, boss. O, tara, balik tayo palikod. Angat lahat, ha? Pawaw lahat, pre, ha? Pawaw lahat, boss. Pawaw, pre. Pawaw na nasa harap. Abante. Push. Tulak. Pawaw lang, pre. Pawaw lang, boss. Abante. Nakalubog kami, ha? Di, abante. Sagad nyo, boss. Sagad. O, tarte lang. Tarte lang, boss. Recover tayo. Bilis. Tarte lang tayo, pre. Bilis. 30 lang. Bilis po. O, tara, baba tayo, Epen, pre. Baba, Epen. Palawa rempi. Pre na nasa harap. Tara, abante lawa rempi. Pre. Lawa rempi. Di, abante. Balubag. Gamit ka ng boss. Gamit ka ng. Pre, tiyan side. Par, makinig kayo. Abante. Push. Buka, patingin. Tangin na nyo. Tagal nyo. Bista. Di kaya pa. Oh, yun. Base na. Ewan ko. Safety mo yun. Pre, wag nyo lang ilulok to, pre, ha. Putang, pag lumapit ka dito, sampaling kita, pre. Wait lang, pre. Wag mo na ilulok, pre. Putang, to naman, oh. Kaya parikas ako, pre. Parikas. Ready lang, ha. Kaya parikas, bossing. Parikas. Ready lang. Kilet, ES. Ready, boss. Kalma muna, boss. Okay, kalma lang. Ready lang, paportalin nyo muna. Tara, green tayo, boss. Green, boss. Green. Kalat lang dito, pre, ha. Green lang, boss, ha. Walang baba. Walang baba, kalma, boss. Dati ka, tara, baba tayo. Balik na. So, tayong test, pre. Balik na. Buka EPS, ha. Wala magdudurog. Utang, nyo. Bilis, palag nyo, boss. Palag nyo. Wow lang EPS. EPS, pre. Di, wow lang, gago. Gusto, pre. Ipit ng toxic, ha. Pre. Di, palag nyo. Di, kalatan nyo lang, boss. Ubus to, pre. Balik sa grass, pre. Ubus to, pre. Tugid sa. Di, ipit pa to, pre. PB naman. D1 side, pre. D1 side. Pag-portal green kayo, pre. Ayaw mga patay, ha. Bilis, mag-portal green kayo. Bilis. Ubus to, pre. Di, palag nyo. Palag, bossing. Palag nyo pa, boss. Di, palag nyo, boss. Watakan nyo agad, pre. Di, palag nyo, boss. Ako dito may bus side ah. Di, palag nyo, boss. Palag pa, boss, ha. Di, palag pa, bossing. Palag pa, boss. Ubus pa, pre, ha. Di mga grass, pre, ha. Grass side, pre. Tinasa base na. Huwag na kayong habol, pre. Ha. Wala nang habol, pre. Base na tayo. Wala na pong habol, base na tayo. Base na, guys, base na. Yeah, base na. Bilis, pre, pindot, pre, hindi umabol yung PB. Bilis, pindot kayo, pre. Bilis, tara, pass tayo, pre, pass. Bilis po, clean up, pre, ha. Hindi na pass, bilis, clean up to, pre. Pa-clean up na nasa road, pa-clean up. Huwag kayo papakompress, ha. Yeah, palag nyo, boss. Wow lang. Balik sa likod, latak naman. Balik sa likod, guys, kakaportal ng iba, oh. Bilis, balikan nyo, boss. Balik po, bilis, tingin, gas, yung jas, oh. Di, palag nyo, boss, palag nyo, bilis, recover tayo. Pindot, o, tara, kalas, watak, pre, watak, boss, wow lang, pre. Wow lang, gago, compress, go, pre. Di, palag nyo, boss, wow lang, boss, wow lang, pre. Pawaw lang ako, boss, di, palag nyo, boss, palag, hindi pa, pre, ha.
Di, palag nyo, boss, palag nyo. Di, palag ko, bossing, palag pa. Pagkapatay natin, base lang tayo. Gilang, pagkapatay natin, base lang tayo. Pagkapatay nyo, pre, base lang tayo. Di, pagkapatay nyo, pre, base lang tayo. Di, base tayo. Base tayo, pre, base tayo. Maportalin nyo muna sila. Di, base tayo, boss, base tayo. Bilis po, base muna, guys. Bilis po, base muna, ready base, ha. Ready base, boss, ha. Ready base. Kalma lang sa base, pre, kalma lang. Ba't mo nagpo-portal mid? Putang ina nyo. Kaya nga, pre. Putang ina tong mga. Ba't nagpo-portal mid kayo, boss? Akin. Yan. Kaya na nyo, portal mid ka kayo, pre. Tara, paterma side. Gagawin, naayos ko yung, ano nyo, balik na kayo. Hydro side, pre. Hydro side, pre. Hydro side. May pen ha. Hydro side, pre. Type inside, pre. Bilis. Go na, push. Push, pre, push. Abante. Push nyo, pre. Tignan nyo katangahan nyo, pre. Utang ina nyo. Di, palag nyo, hydro side. Sinisira nyo, baby. Putang ina tong mga to, eh. Bis tayo, pre. Hawak ko man, guys. Base. Kita nyo yung bet nyo kanina, pre, ng 7 PM. Bis tayo. Base muna, pre. Tara, termal tayo. Gago, sumunod kayo, pre. Termal. Tara, go na, abante, harap nyo lang. Harap, Malilikuran na, bilis, abante na, palawan MP. Bilisan nyo, bilis na, abante na, push, harap lang, harap, pre. Di, abante, push, pre, push, par, papush ako, par. Pawalan ng harap, pre. Di, abante nyo, boss, abante nyo. Di, abante, push, par, abante nyo. Di, abante nyo, pre, abante nyo. Di, abante, palag pa, boss. Di, palag pa, bossing, palag pa, pre. Di, palag pa, boss, palag pa. Di, palag lang, bis tayo. Di, bis tayo, ready base, ha. Base muna, kayo, pre. Di, base lang muna, ready base. Di, ready base lang, kalma muna, ready lang. Aapak portal lang, ha. Ready lang, boss, ha. Kalma, magtutuma yan, ready lang. Tara, thermal tayo. Thermal, wala mo nang pupush, pre, mag-portal yung unbase. Kalma, boss, kalma. O, tara, bante Lorenzi, wala pa. Bante Lorenzi. Copy, tara, bante Lorenzi. Lower MP, boss, lower MP ang wave, pre. Lower MP, diamante, push. Harap lang, pre, ha. Di, harap, pasok mid dyan, pre, pre. Mid, hydro. Hydro bossing. Di, abante. Maganda, pre, ba? Di, abante lang. Ganong side, pre. Di, nuk side, abante, push. Buka lang, pre, Di, abante, pa-deadban side. Paubos ang waw lang, pre. Waw lang. O, tara, balik gitna, pre. Balik gitna. Ready sa gitna. Bilis, ready, bossing. Ready, pre, ready. Tara, panok side, pre. Nuk side, bossing. Bilis, abante na. Abante, taas, angat, pre. Demigods, pre. Di, abante nyo to sila, oka. Di, abante, pa dyan side, pre. Pa dyan side po. Dyan lahat, pre. Bilis, pa dyan, pre. Pa dyan, pre. Boss, pa dyan po. Tara, pa dyan. O, tara, balik na. Pawa, pre, ha. Balik, boss, balik. Di, wala to, pre. Di, balik nyo, bossing. Di, angatan nyo, pre. Angat, pre. Balik. Tatapos tayo, pre. Boss, ha. Wala papasok. Tapa lang, boss, ha. Baba, boss. Tingin kayo, boss. Tingin kayo, boss, oh. Tingin, nasa alulod, ha. Ready, boss, ha. Ready, parikas po. Enin lang, boss. Ready, boss, ha. Ready. Pasok mid tayo, pre. Guys! O, tara, balik. Slide tayo. Slide po, bilis. Demi. Slide, bilis. Abante na. Wala na, pre. Abante na. Fusion pa, pre. Abante pa. Angat, bossing. Sagad nyo. Reso lang, epes, ha. Di, angat nyo, boss. Angat nyo pa, pre. Di, pareso kami, pre. Pareso kami. Pasok lang, pre, ha. Di, palag nyo. Napalag ka? Di, palag lang. Kaya pa, boss pa.
Bus pa to, pre. Harap na. Bilis ba? Masabi pag boss ha. Wala tayo, may dumating na gil. Yeah, base na. Tama na yan, pre. Base na. Bilis, base na po. Bilis kayo. Bilang, pre, bilang ha. Bilis, Dapat bilang, bossing. sumusunod kayo, ang ganda ng wave. Bilang, bossing. Bilang. Ready lang ha. Tara, thermal tayo, boss. Thermal tayo, boy nata. Thermal. Kalma. Tara, lumar MP, guys. Lumar MP. Pwede mo ako na FS, pre. Pwede mo ako na pre. Magawa kayo. Bilis, abante nyo, lumar MP. Abante, push ha. Tulak lahat, pre. Butasin nyo kaliwa, pre. Kaliwa, boss. Kaliwa, palawar MP. Palawar MP, pre. Palawar MP. Di abante nyo. Di abante, push. Tara, balik niyan, pre. Balik yan, wala na, clear na. Balik yan. Pamid, boss. Pamid, manok set, pre. Sorry, may cash dun ah. Sa may toro. Ya, balik tayo, thermal. Balik thermal, pre. Bilis, balik na po. Balik na. Balik, pre. Ito. Go na. Anis, pre. Pre, angat, boss. Angat kayo. Pawaw na, pre. Pawaw na ng harap, pre. Wala na, pre. Gumikta na yung meter natin, pre. Si Aki, palag nyo, boss. Palag nyo. O, boss. O, tiyan. Tapal tiyan. Meron pa? Yeah, tapal nyo. Pag di kaya, base tayo. Okay, base na, bossing. Umabol ang damage. Base na, bilis, base na. Okay, bilang na, pare. Okay, bilang na. Okay, bilang, base na po, base na, bilis, base tayo. Portalin nyo muna itong dalawa. Bilis, ready lang, boss. Pwede ito lang habula-buli natin to, pre. Malaking kills rin to, ready lang, ha. Okay, kalma, bossing. Copy. Kalma lang, bossing. Tara, thermal tayo, guys. Thermal na muna. Wala mo nang tatakbo, pre. Kalma lang, bossing. O, tara, abante tayo. Abante. Ito, pre, kunin nyo. Tara, palawar MP side. Bilis, abante, palawar MP side. Buka, pre, ha. Buka, boss, ha. Abante. Push, kunin lahat. Bilis. Tawid, pre. Tangin ng PB. Ito sumunod. Palag nyo. Okay, palag nyo. Ikot tayo. Okay, base na. Base na. Okay, base na. Okay, base, pre. Base. Okay, base na, pre. Base na muna. Ready, base na. Tara, passing nga kayo, pre. Pasi, pre. Pasi. Cash me pa rin low MP. Okay, pasi muna, pre. Pasi lang muna. Ready lang sa pasi, ha. Ready. Tara, baba tayo. Baba pa Epen. Copy. Kalma, pre, no. O, tara, balik sa likod, pre. Bilis, belo tayo. Tara, balik, boss, ha. Balik, boss. Sige, napigilan mo yan, pre. Abante. Wow lang, pre. Wow lang, boss. Wow lang, pre. Paulang ako nasa harap, pre. Hindi makakatira to, pare. Iwaw nyo lang, pre. PB pa. Sagad nyo, pre. Wow lang, boss, ha. Wow lang. Abante nyo. Sayang, pre. Di na kabaya lang. Bilis tayo. Tayo sana 2 builds, pre. Bilis tayo. Okay, base na. Okay, base. Okay lang yan. Mabilis nang sirahan si event yan. Pag kumontes yan. Okay, base tayo, pre. Base. Tara, abante tayo. Pasi tayo. Bilis, pasi tayo, pre. Pasi. Tara, ready. 3, 2, 1, tara, abante. FS may iwan, ha. Mag-go lang kayo, ha. Huwag mo na kaligid na. Abante, bossing. Abante, bossing. Abante, pre. Abante, abante nyo. Mag-go lang kayo, pre. Abante nyo. Patulong kami, pre. Okay, palag nyo, boss. Ubus na. Wala na. Bababa na lang, pre. Bababa na lang, boss. Wala na. Palag nyo, boss. Papalag nyo. Ubus tayo? Bis na, pre. Huwag kayong kabahan, par. Pag nakaligtaan ng setter, pre, yung nasa harap, pwede nyo iwaw, pre. Para di na makatira. Huwag nyo natantanan. Okay, base tayo. Copy. Okay, base muna, guys. Ready base, ha. Ready base tayo. Tara, portal mid, guys. Portal mid. Kalma lang sa portal mid. Kalma. Tara, nook side na. Bilis, nook side na, pre. Nook side na. Pakat na ako, pre. Bilis, abante. Luwa agad, pre, ha. Luwa agad, boss, ha. May susunod sa atin. Bilis, abante nyo. Tingin sa mga bypass, pre. Tingin po. Bilis, abante nyo na. Abante nyo na, boss. Abante. Tara, balik mid pagkatapos, ha. Ito, meron pa, pre. Meron pa. Sagad nyo na. Okay, meron pa, bossing. Okay, palag nyo. NN side, pre. Bilis. Go na. Ito mga blank shit. Okay, palag nyo. Palinis po, hawak ko. NN lang, boss, ha. Ito, PR, likod. Alulod, pre. Boss, alulod, ha. Takbo, boss, ha. Aboy, putang ina nyo. Kinabahan kayo. Okay, palag nyo. Ba't kayo nagsigalasan, boss? Okay, palag nyo. Bisa.
Base na, bilis na muna. Alerto pre, alerto kayo. Bilis na. Bilis, base na, ready base ha. Ready base, tara, pasi tayo. Okay nang ina nyo ha, tara, pasi tayo pre. Pasi, ready boss ha, tara, abante tayo pre, abante. Pawawalan pre ha, pawawalan boss ha. Pawawalan boss ha. Di, harap muna boss. Harap muna, gago, atak dun, sino matak mo. Di, palagyo boss, palagyo pre. Pre, palagyo boss. Boss, palagyo boss. Agoy, pawawa ko lang harap pre. Di, abante nyo boss, baba pre. Baba kayo. Palagyo boss, ubus tayo. Ubus nila. Di, palagyo pa. Sige lang, palagyo natin. Balik kayo pasi pre. Balik pasi pre, nagportal sila. Nagano ano ah. Bilis, balik kayo boss, nagano sila. Balik kayo. Ubus niyo ba? Sige, ubus niyo ba? Pasabi pre ha. Ubus niyo. O tara, portal tayo green pre. Sumunod boss ha. Sumunod ha. Sige, balikan nyo nga pre. Balikan nyo pa 30 pre. Balikan nyo bossing. Sige, balikan nyo boss. Balikan nyo. Tangina nyo, makulit kayo ha. O balik 30 pre. Balik na po 30 pre. Sige, palag nyo boss. Palag na sa pasi na pre. Bilis, palag nyo. Sige, palag ba bossing? Okay, palag ba? O, base na. Copy, base na. Okay, base na pre. Base na bossing. Base na. Okay, base na boss. Base na. Okay, base na bossing. Flashing pa sa may slide ah. Gilang. Base muna pre. Recover tayo base. Base lahat. Tara, portal mid tayo guys, portal mid. Sa FN side. Portal mid, copy. O, likod nyo boss ha. Tara, sa likod nyo inyo pre. Abante bossing, abante. Tingin ha, pawaw boss, pawaw nang nasa harap nyo. Di, abante pre. Palinis na nasa mid pre. Palinis na nasa mid bossing, palinis. Tapal boss ha, toxic pa pre. Tapal bossing, nasan kayo pre? Hydro side bossing, oh, compress sa akin pre. Ina, para na naman akong sigado. Palag nyo boss, palag nyo. Ina mo. Di, palag nyo boss, palag nyo pa pre. Base na. Mura sa gana. Base na. Base na pre. Okay, base na muna. Ready base ha. Bilis, ready base pre. Ready, rampa bilis lang. Copy. Okay, ready lang pre. Bilis muna. Wag ako bigay pare. Yeah, ready, palikas. Ready lang ha, kalma nyo muna. Aapak lang po, walang po portal boss ha. Aapak lang to boss ha. Aapak green tayo. Walang po portal. Tara, green na boss. Tara, pajiwan, sundan nyo nga setup pre. Sundan nyo na boss. Bilis, bubukato pre. Bilis, abante nyo bossing, abante nyo boss. Abante. Wow lang sa harap pre. Wow lang sa harap boss. Gago, atak lahat dito pre. Asan kayo boss? Di palag nyo. Grass side pre. Agoy. Ngayon na. Pinuubos kayo pre. Palag nyo. Anong ginawa nyo pre? Di palag nyo. Andito pa ako pre. O, Geno po pre. O, tangina. Di palag nyo pre. Tangina mo. Dakot ko pa talaga dito pre. Nice God. Tanginang yan. Bisa. Base. Tangina nyo. Bobobo nyo naman pre. Bisa. Tangina nyo. Bisa pre. Tara, pasi tayo ulit pre, gago, gilasan yung konti pre, tanginang yan. Pag puro jawol, di abante, kalatan nyo pre, G1 side, ubusin yung G1 side, kalatan nyo pre, kalatan nyo, wow nyo lang pre. Okay, abante nyo, likod, palatak ha. Latak, balik sa latak pre, balik sa latak sa likod pre, magwawaw lang kayo, sinabi ko na, bilis, abante nyo pre. Likod po, nagaan din ha, bilis, balik kayo pre. Balik, wow lang boss, wow lang. Balik na pre, hinahatak lang kayo ng setter ko. Di, palag nyo bossing, palag nyo pre, palag, paubos ako bossing. Di, paubos pre, paubos. Tara, balik kayo boss, maanli oh. Balik kayo boss, iwaw nyo lang lahat ng setter pre. Di, iwaw nyo lang boss, iwaw nyo lang boss. Pawalang, balik ulit sa gitna, balik ulit sa portalan natin pre, tangina pre, compress ko pre. Di, palag nyo bossing, palag nyo boss, Palag pa, wala nang drone dito pre, wow lang pre. Di, palag nyo boss. Di, palag pa pre, boss, palag pa bossing, bis na. Base na.
Okay, base na bossing. Bilis, base na. Okay, ready base boss, ready base. Bilis, ready base pre. Ready base po, ready base. Bilis, ready. Putak, ina mo, sipon ko. Pare sa boss, ready, kalma lang. Kalma. Aapak lang ulit pre, aapak lang ha. Apak lang ulit pre, tara green. Apak boss ha, apak. Hindi port. Hindi, parigal sa boss, ready lang. Ina talagang talinan. Ready lang boss ha. Tara, green na tayo pre, boss. Ang dami na nag-green no. 30. Tara, pa 30. May susunod sa atin dito pre, bilis. Go na pa 30. Sige, push. Sige, sugod nyo, harap pre. Harap, bossing, harap. Bilis, hatak ko na pre, cartel. So, hatak ko na boss oh. Di palag nyo, bossing, palag nyo. Tinititigan nyo lang pre oh. Di palag nyo, boss, palag nyo. Di palag pa, bossing. Palag nyo pa pre, palag nyo pa boss, palag nyo pa. Base na. Sige, base tayo, Upper pre, high base na. demigod. Base na po, base na. Bilis, ready base. Sige, Jing. Ready base mo, tara, portal mid kayo, pre, portal mid. Kalma, tara, hydro guys, hydro. Pawaw pre ha, pawaw na nasa ano ha, kasarap nyo ha. Sige, abante, luwagad pre, pagulo na kapal, luwagad, boss, luwagad pre, wala na, gago, hatak na pre, bilis, abante na. Bilis, PR pa boss. PR pa boss, PR pa, gag, tapal na ng boss. Tapal boss, gago na tapanan mo pre, hindi palag nyo, boss, palag nyo. Sige, palag nyo, o, bis na tayo, bilis na tayo pre. Bis na, bitaw. Base na po, guys, bilis na. Okay, base na muna, ready base ha. Bilis, ready base, ready guys. Tara, thermal guys, thermal. Thermal po lahat, thermal. Tara, palawarempi guys, bilis, palawarempi po, bilis, tingin ha. Tingin likod ha. Bilis, palawarempi, bilis, go na. Abante na, buka boss ha, bilis, abante na pre. Abante, buka pre, pangulang pre. Bilis, abante na, sige, abante lang, bossing. Abante lang, harap lang boss oh. Harap lang boss, gago, pagtulakan kayo. O, walang pre ng harap. Gi, gago, ubus to pre. Ubus to, palag nyo. Gi, ubus yan pre, palag nyo, boss, palag nyo. Gi, palag pa guys, ubus pa. Ubus nyo. Meron pang ilan doon. Base na. Gi, base na muna, bilis na. Bilis po, base guys, base. Gabi, ready po ah. Bilis, ready guys, ready. Tara, portal mid tayo pre, portal mid. Oy. Portal mid pre, ready boss ah. Tara, thermal. Ito, hydro po, hydro guys. Hydro, push, fusion, bilis, pa F inside, bilis, abante pala MP, pre, buka boss ah. Bilis, buka, malawak to, bilis, abante, kaliwat kanan yan boss, tangina nyo, kain lahat to, pre, abante nyo. Sagad tong gantiin pre. Di abante nyo boss, bossing, may sapak pre, putang ina nyo. Isang hatak lang, kalag nyo. Ito pre, TN boss. TN bossing, TN. Kitang Octavio, palag nyo, putang ang Octavio. Tinakbuhan ako, ready lang boss, luwar MP lang ha. Luwar MP lang, balik kayo luwar MP pre, balik luwar MP boss. Balik luwar MP. Sa ano pre, dito sa may kotse. Tingin ha. Asa kayo pre? Tara, mag-thermal nga nasa base pre, mag-thermal kayo. Likod, work pre. Worker bossing, worker, dakod ko pre. Worker side, bilis po. Bilis guys, bilis, palag nyo, bago may fusion pa dito sa ano. Palag nyo boss, gago, hatak ko pa boss. Ina mo pre, 250 dito pre, palag nyo. Shit, sumasabit. Palag nyo boss, palag nyo. Sige, palag nyo pa, gago, gusto pre. Sige, palag pa bossing. Palag pa, ubus pa pre, mag-portal mid kayo. Di nasa miss, mag-portal mid. Mag-portal, tapos labas kayo, luwar MP pre. Luwar MP lang tayo boss, yung mga nabuhay dito. Bilis, tara, pasok mid guys. Ito, PR guys, PR pre. PR, gago, tumatakbo PR pre, palag nyo. PR boss ha. PR bossing, PR, pamid. Hindi kay TN ha. Sige lang, palag nyo muna. Yeah, palag nyo muna. Base tayo. Yeah, base na. Yeah, base na muna. Ready base ha. Bilis po, ready base. Yeah, ready base guys, May Batesta doy. 40 level.
Okay, ready base bossing, ready base lang ha. Okay, ready base, ready. Kalma bossing. Tara, pasi tayo pre, pasi tayo. Pasi po, pasi. Tara, Abante Cartel, sa harap lang natin pre. O, papasi side pre. Bilis, go na, Cartel spray, bilis, habulin nyo, bossing, bilis, patubo side, gamit kanan boss ha, kanan, Abante, bilis, go na. Palag nyo lang, palikod pagkatapos, boss ha. Likod pre, likod pa, bossing. Gapi, tara, balik sa likod pre, yung mga pwede pa. Balik sa likod pre ha. Balik sa likod pre, pinanggalingan natin, gago, ubos pa pre. Di palag nyo bossing, palag nyo boss, palag nyo pa bossing, palag pa pre. Di palag, o base tayo pre, base na, ready base ha. Base, di ready lang boss ha. Ready lang nasa base. Di ready lang nasa base. Tuko side pa rin. Gilang, base muna pre, base muna. Gilang, base muna. Base lang muna, ready lang sa base. Ready lang, gagong kapal na mukha no. Di ready bossing, kalma muna pre. Base lang muna, ready lang. Tara, portal mid kayo guys, portal mid. Tara, hydro guys, tingin guys, hydro po. Luwa boss ha, luwa. Epen lang pre, epen bossing. Epen pre, abante palawa rempi. Bilis, abante palawa rempi. Lower MP bossing, Di abante, push, lower MP bossing, Loki. Di abante nyo boss, abante nyo pre. Abante nyo, boss, push, palawa rempi bossing, Lower MP pa boss, Di lower MP boss. Lower MP, galing epen, likod. Copy kayo, palag ni boss, gago. Compress ko, palag nyo. Gago, tayo, base na, bilis, mahabol pa natin to pre. Bilis, susunod pala ako dyan. Mabal PB. Gabi, base tayo boss, Pindot na nurse pre. Pindot na nurse, bilis, pindot na po na nurse. Ano no? Okay, parikas ako boss, bilis, ready, ready boss ha. Ready bossing ha. Apak lang boss, hindi po portal ha. Tara, red. Hindi po portal, apak lang boss ha. Apak lang ha. Ready lang bossing, ready. Tara, portal na, red. Red, tara, maliligo ng cartels pre. Bilis, abante na boss. Abante, maliligo ng cartels. Abante nyo boss, abante, push. Harap lang pre ha. Pawawa ko na nasa harap ha. Di abante, please, go na, push na pre. Push na, balikan na lang ng episode ng ano pre. Di abante, lower MP boss, Bilis, lower MP pre. Gago pa si Bunga naman pre. Bilis, palag nyo boss, palag nyo. Palag bossing, base tayo. Base na boss, base na. Yeah, base na po, bilis, pindot na sa base pre. Yeah, pindot na sa base bilis, ready po. Base na, bilis, Tara, pasi guys. Gago, may nagpo-portal ng ano. Bilis pre, sarapan tayo pre. Ang inakit ko nga itong putang ilan. Baba nga tayo pre, baba kayo. Baba bossing, hindi, baba bossing, baba epen, pa-hydro side, bilis, abante na bossing, abante na pre, tira harap, bilis, abante pa lower hydro, bilis, push, o tara, balikan na pre, balik epen, yung bona pre, ready lang ha, tara, pa lower MP, abante na lower MP pre. Yung lower MP bossing, lower MP, positive pre, di abante, patiyan side, bilis, abante po, salong pre, salong boss ha, yung salong muna, pasok nga lahat muna mid, pre. Bukas niya sa mid. O tara, likod, PR, pre, gago na dyan ako pre, ipalag nyo boss, palag nyo, boss, palag nyo, bisa. Okay, base na. EB nag-red. Gilang, base na. Okay, base na muna, ready base. Okay, ready lang base. Bilis, base na. Base lang guys, base lang muna, ready lang sa base pre. Ready, kalma lang muna par. Tara, portal mid pre. Labas pa di adban muna, pre. Lower SD tayo. Bilis po, lower SD, bilis, ready boss ha. Ready lang boss ha, kalma lang boss ha, ready lang, bilis, labas muna pre, tingin ha.
Tingin guys ha, tingin boss ha. Tingin ha, ready lang pre. Ready, tara pati-age tayo pre, pati-age tayo. Pati-age pre, pati-age. Bilis, abante na, push. Push pati-age pre, abante, push pre, push. Bilis, paklina pa, ulit nito pre. Paklina, bilis, paklina pre, babalik tayo. Bilisan nyo. Bilis pre, bilis. PB ah. Di, palag nyo. Tara, sagad nyo na natin pre, palawa side pre. Sagad pre. Sagad, pataksi class, kunin nyo mo lawa side pre. Lawa side pre. Bilis, baba kayo. Baba, tara, taxi grass na pre. Taxi grass na, bilis, taxi grass na pre. Taxi grass na, bossing. Taxi grass, bilis, abante na, taxi grass pre. Taxi grass na pare. Taxi grass na, bilis, abante nyo, palinis ako niyan pre, palinis ako. Di, abante nyo, hanggang taxi pre. Hanggang taxi, pasok taxi pre. Pasok pa taxi pre. Pasok pa taxi, bilis. Pasok pa taxi pre, taxi lang bossing. Tara, balik na likod, patiyan tayo pre. Balik na likod pre, likod boss. Likod nyo, boss, gago hatak namin no. Likod boss. Boss, likod nyo, bossing, likod nyo. Gago, pigi, palag nyo pa, palag nyo pa. Nabis. Okay na, ilang wave na yun eh. Good run, tangina nyo, mamamatay commander nyo. Bis tayo pre. Tagal naman. Base muna, bilis, ready base ha. Caustic pa muna. Ready base pre. Base lang muna, ready lang sa base ha. Tara, portal nyo na, pre, sa mid na kayo. Mid, tara, nuclear pre, tingin, boss. Nuclear pa hydro ha. Bilis, abante nyo. Sa likod may nakabutot. Bilis, abante nyo. Tignan nyo kasi yung bypass pre, abante nyo. Di, abante, sa likod nakabuntot ha. Sa likod nakabuntot ha. Di, abante nyo, bossing. Di, abante nyo. Di, abante lang bossing. Di, abante lang pre, abante. Hydro side, meron pa 150. Di, palag nyo, bossing, Di, palag nyo lang. Di, palag nyo lang, bossing. Palag pa, pre. Di, palag pa, boss, palag pa. O, bitaw natin, pre, bitaw natin. Di, bitaw natin, pre, bitaw natin. Bitaw, bis tayo, pre. Okay, bis tayo, ready base ha. Tara, thermal kayo, boss, thermal kayo. Thermal guys, thermal lang muna, pre. Ready lang ha. Ready bossing, ready. Tara, palawa rempi guys, palawa rempi. Okay, abante palawa rempi, pre. Likod fusion muna, likod fusion, pre. Gago na takbuhan, pre. Balik. Paano kami pa? Hindi, abante nyo, boss, abante nyo. Bilis, abante nyo, bossing. Abante nyo, pre. Nice, YC. Sige, palag nyo. Ready lang, palag sa Ore ah. Copy. Tara, patore, pre. Kaliwa makapal, bilis, pre. Kaliwa makapal, bossing. Kaliwa po makapal, pre. Yung ibang FS, pre, mag-wow naman kayo. Putang ina, nakatayo lang kayo. Palag nyo, boss, kumihit sa inyo. Ngayon. Palag nyo, pre. Ano ang ganyang galaw, pre, mag-quit ka na, par. Bis tayo. Tangin na tatanga mo. Tatayo lang, walang tumitira sa kanya, par. Bis tayo. Ano siya? Putang ina nyo. Gago, may nagre-reso. Bahala kayo. Bilis na. Nire-reso tayo ng PB gago. Bilis, ready base, pre, Bilis, ready base. Tara, portal mid. Portal mid. Tara, dito, nuclear. Tangina nyo. Pakinggan nyo ako, nuclear, pre. Angat, boss, angat C4, pre. Angat, bossing, angat, pre. Sige, pre. Angat, sagad nyo pa, logi pa. Sagad nyo pa, pre. Sagad nyo pa. Yes, sagad, fusion pa, sagad nyo, para, sagad pa. Sagad ako ah. Sagad pa, isagad nyo. Di, hanggang pa din. Copy. Mag-portal lock mga dinareso ha. Tara, QC tayo, pre. Meron pa dito, boss. Meron pa dito, gago na bypass, pre. Palag nyo. Base na. Base na. Hindi mo lahat OD. Base na. Bilis, ready base. Ina na, di ito. Papiting nga ako par dito sa main portal oh. Okay, base na. Base na muna guys ha. Bilis, ready base guys. Ready base lang muna. Ready base, pre. Okay, base. Kalma lang sa base, par. Kalma lang sa base ha. Kalma lang, boss. Kalma lang. Ready lang pare kasi ako. Ready, bossing. Ready. Kalma. Tara, nok tayo, pre.
Nuk tayo. Tara, C5. Tawid C5, pre. Tawid C5. Wala magdunok ha. Tawid C5, pre. Tawid C5. Tawid po. C5 lang muna. C5 lang muna. Pre. Balik kayo, pre. Ready lang, boss. Tingin nyo sa likod doon. May kami sa munod, ha. Kalma, pre. Tara, balik. Panok tayo, pre. Eto na, pre. Sinasabi ko na. Ay na. Palugat para sa, pre. Dito. Patapal ako, boss. Patapal ako. Tapalan nyo, boss, ha. Tapal, boss. Tara. Luwa. Gi, palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Palag nyo. Gi, palag nyo, bossing. Nahatak, pre. Nahatak, boss. Gi, palag nyo, pre. Pawulang, pre. Sara, may makapasok na FX. Pawulang, pre. Palag nyo. Gi, palag nyo, boss. Tara, portal kayo ulit, pre. Portal knock, pre. Please, portal knock. Pakiusi tayo, pre. Pakiusi. Please, pakiusi. QC lang, boss, ha. Labas. Meron pa, pre. Likod nyo. Balik ka, portalin natin sa knock, pre. Natin, pre. Balik, bossing. Balik kayo, boss. Boss, balik muna. Balik mo naman, putang ina. Ready lang, man. Tara, pajiwan, pre. Iwan na, clash. Diyan, likod ha. Paling likod, pre. Paling likod, boss. Paling likod, pre. Paling likod. Di, palag nyo, boss. Palag nyo, bossing. Di, palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag nyo, pre. Palag nyo. Di, balikan nyo, boss. Paata sa inyo. Boss, pre. Otra, portal knock ulit, pre. Portal knock, pre. Tara, pakiusi ulit. Pansinin nyo. Okay na. QC naman, pre. Balik ka sa boss. Tara, balik kayo, portalin natin ulit, pre. Balik mo na portalin natin. Makinig kayo, pre, para mairan po agad. Putang ina. Balik na kayo, pre. Huwag kayong kabahan, pre. Ready. Pawalang epes, pre. Pawalang epes. Sa boss to, pre. Pawalang epes, ha. Pawalang epes. Gak. Ino mo, compress, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Sa malaking bato. Palag nyo, boss. Palag nyo. Makinig kasi kayo, pre. Wala ba sila Discord? Palag nyo, wala yung Discord yan, pre. Taong bundok yan, eh. Kaya Base, pala po kami na ba? Inang batas. base na, pre. difference. Pre, makinig kayo, boss, para mayroon ko agad. Kasi hinihintay ko pa kayo, eh. Bilis, pre. Sige, parikas ako, pre. Bilis, ready lang, ha. Sige, parikas, bossing. Parikas na muna, ready lang, boss. Okay, ready. Kalma lang, ha. Aapak lang, boss. Aapak lang ulit, boss. Natrapa mid. Apak lang, boss. Kaya nyo si Bados mag-portal. Ano may nag-portal, pre? Ang dami nag-portal. Tatanga-tanga, oh. Si Benny mo, putang Yohan. Okay na nga na itong mga ton. Tatanga, oh. Tara, mid tayo, pre. Mid tayo. Tara, patermal side, pre. Lower MP. Bilis, go na. Copy, patingin side. Copy, bilis, go na, patingin side po. Patingin side, guys. Wala tore, ha. Patingin side. Di abante, patore daw po, patore guys, patore. Di abante lang po. Abante lang, copy. Wala na guys, wala na. Abante na. Abante na lang guys, abante na lang pre. Abante na lang boss, abante na lang. Di palag nyo boss, palag nyo. Sagad nyo muna baba, pre. O tara, balik na, gago. Latak naman pre. Latak naman, balik si Cosmo, Rat. Tara, patiyan pre. Patiyan lang boss, tiyan lang. Angas mo, Tiyan lang boss, ha. TN po, bilis, tara pala MP. Pasok mid, pre. Mid po, ito, mid, joke, mid ta, pre. Mid. Ito, Apex, pre, ha. Bilis, sakto, pre, bilis, abantin nyo. Abante nyo, pre, harap lang, pre. Harap lang, bossing, harap lang muna, tapal, babalik ka. Babalik, boss, ha. Palag nyo. Palag pa, bossing, palag nyo pa. Bis tayo. Okay, base tayo, bossing, base tayo. Okay, base po. Bilis po. Base muna, bossing, ready base, ha. Ready base, pre. Base muna, ready lang. Tara, knock tayo, guys, knock tayo. Knock, sabay, ha, sabay, boss, ha, sabay, pre. Wow lang epes, ha, parang awa nyo na, pre. Wow lang epes, pre. Abante po. Wow lang epes, pre. Wow lang epes, para maka-skill pa. Abante nyo, pre. Pa-dead end side, pre. Abante pa dead end side, pre. Dead end side, pre. Dead end side po. Dead end side, mga hitter dito kayo, pre. Dead end side, pre. Wala kaming hitter, oh. Pa dead end side pa, pre. Kino-compress na dito, pre. Balik, go na, pre. Bilis, dead end, pre. Wow lang epes, ha. Wow lang epes, parang awa nyo na. Wow lang, pre. Abante nyo po. Abante, gago, ubus ko, pre. Palag nyo, gago, ubus ko, pre. Palag nyo, boss. Palag nyo. Copy. O, base tayo, pre. Base na. Kapal ng mukha ng matanda, oh. Sinulit yung Colosic. Base tayo, pre. Iwan pa rin ang Base tayo, bilis. Copy.
Ready boss ha. Ready lang. Ready na portal mid tayo. Portal mid. PB naman tayo. Tara, portal mid. Likod yung hydro. Walang lalabas, pre. Walang lalabas, boss ha. Mid lang tayo lilinis, pre. Mid lang, makinig sa command, pre. Sa mid lang tayo lilinis, pre. Sa mid lang tayo lilinis. Bilis, palag nyo. Hindi, palag, bossing. Palag nyo pa, pre. Hindi, palag nyo pa. Tara, portal mid tayo lahat, pre. Mid yun nasa base, pre. Andin na to, pre. Di, mid na, pre. Ito, boss akin. Mid na lahat, pre. Andin na to, pre. Di, palag nyo, bossing. Nice game. Nice game. Di, palag nyo pa. Pwede pa yan. Di, palag nyo. Nice G. Pre, bukas na yung event, ha. Nice G, pre. Ang ina mo, tagal ko walang potion ng putang bobo ni Rang. Ano nga, man. Deserve. Deserve. Nice G, pre. Thank you, boys. LC boss, Waborat.